Чалахай иирнең, аарлығ тыңнағҷылар. Піс молҷаан полғабыс сірерге таныстыр саларға сірерні «Ӱч сӧмер» ансамбльның араласчыларынаң. Искен поларзар, Дельф ойыннарында, пастағы телекей Дельф ойыннарында араласханнар пістің пос кӧңніліг артистерібіс. Пӱӱн олар пісте аалҷы полчалар. Чох, пістің мында устағҷылар официально, то есть, андағ даа чоғыл пістің. Піс хайда-да прайзы, кем хайдағ сағынча, аны чоохтапча, піс хада пӱдірчебіс, итчебіс. Я. А хаҷан тӧстелгеніңер чоохталза, мында сағысха кирек пу, Хан Кирде, оларның ӧмелерін, алтайларның же. Анаң олар хоостыра оларның, ну, мында сағыссаңнаңдар узардағы тіп сағынып, олар ӧме тӧстирге сағынчатханнар. Но хайди ӧме, ол сала тіріг арах иди тоғынарға чізе. Мында сағысха кирек ол Хан Кирденің. Но анаң андар піс Артурнаң хада, Артур мезер киліп, піс чоохтасхабыс ол сағыста хайди хада ит кӧрерге. Анаң идея, минің кӧрізімнең хайдағ, вот, мин сағынчам ит кӧрерге. Пу пар пістің полған чоныбыстың типче позыбыстың ансамбльлер, хакас чоны, хакас фольклор ӧмезі пар, вот, алтайларның постарының ӧмелері, тува чонның постарының, а пістің хайдағ идея полған пір тӱр кӧрерге пу чоннарның культуразын пірге хайди-да ит кӧрерге, тарт кӧрерге. Вот, аны сағынып, анаң, ну, кӧрімге алза, вот, алтай, хакас араласчылары, и піріктірерге ол идеяны хада ит кӧрерге сағыс идея андағ полған, ниме. И тоғын сыххабыс пу, чыылып алып, пу, піс ам пір ай артығынаң ол парды. Піс ноябрьда тоғын пастабыс, вот, ноябрьдің пастағы кӱннерінде. Октябрьдің халғанҷы кӱннерінде, вот, ноябрьдің. Пір ай артығынаң. Ну, вот, пір айға піс кӱннің узы иди тидік, чыылызып, пу декабрьға читіре пірее алты же читі номер піс тимнеп салған полғабыс. Пу, анда как раз пістің чоох парысхан Артурның хоостыра, Москвазар чорых сығарға, арса вариант киліс парар тіп. И анаң анда ол Артурның хоостыра піс аны хозарға полыбысхабыс. И пістің киліс парған пу Хакасияның фольклор араласчыларының, пу піс позыбыстың адынаң «Ӱч сӧмер» тіп аттаң номинацияға фольклор кӧріміне пиріскен полғабыс позыбыстың заявкабысты. Вот и амнаң сығара вот иди пол чӧрчебіс, ам пӱӱнгі кӱсте кӱнде чоохтирға кирек, піс ам репертуарлардаң кірчеткен сарыннарны студияда пазарға кӱстенчебіс. И сағынчабыс кассета ит кӧрерге. Пу оларның, олар ӱнетін ӱгренчелер музыкаға, ӱнетін. Эмиль кӧрімге алза, институт искусствоның ікінҷі курсында ӱгренче, ӱнетін ӱгренче хомыстаң ойнирға. Пістің ведь Хакасияда андағ ниме сағам ам на парча. Вот, ӱнетін пістің чон инструменттерін ӱгреніп, вот, ну, алтайлар тіпчелер, топшор тіпчелер, вот, ағаа ӱнетін ӱгреніп, ол ӱр ниместең не кір сыххан. Артур кӧрімге алза, ол сарнирға ӱнетін ӱгренче. Но мин дее ӱнетін ӱгренминчем, но минің хайдағ сағыстар полған, ам сағынчам, ӱнетін айғас кӧрерге музыканы. Хайди-да мин позымның чуртазымда музыканы салдырып одырчам, анда ӱзінҷі, тӧртінҷі орынға, ам сағынчам, аны сағар кирек, ӱнетін ол нименең айғас кӧрерге. Піс, Артур, ол алтай чонның сарынын сарнабызыбыстар, «Ой-ойым» тіп адалча сарын. Минің семьямда музыканаң айғасчатхан кізілер чоғыл, но ниме, пос алынҷа, но иҷе, пабам сарнаҷаң. Чон сарыннарын кӧп сарнапчалар пістің анда. Фольклорный нимес, но чон пасхан піди «Иңнер чылдыс», мына ниме сарынҷа пістің анда. Вот, аны, ну, кізілер пасханнар, но композиторлар, ну, чонның композиторлары же. Ниме, мында хайди вот тадар чон Челбораковтың нимелерін, сарыннарын сарнапча, вот идӧк пістің анда. Полған ла, может, ниме дее же, аалда, может, поларға андағ кізілер, сарнаҷаң палалар. Хачылачылар, на, как конкурс. Но чыл сайын конкурстар, ну, полчалар анда. И кічіҷек палалар анда араласчалар. Пістің музыкаға не деріміс, хырларға тӱңей, тулардың хырларына, тағлардың. Анда тӱміс чӧл, чӧл нимес. Чазы сарыннары. Но чазы сарыннары уже сразу различается. Анда, не, пасха сразу кӧрінче. Но аны кӧрзе, хакас хожаңдарды, алтай хожаңдарды тӱңнессе, пасхазы чох, тӱңей, астыра тӱңей. Паштап ох адап ансамбль, вот Вениамин Петрович Боргояков, анда ансамбль ачхан, «Қарлаған» деп, вот, анда студенттер анда хожа. Вот, анда, вот, хакасский, вот, народный сарыннарында сарнағанбыс. Вот, паштап ох адап, вот, хысхы саңнарға ачханбыс, вот, неле, «Қарлаған» ансамбль. Анда первое место лауреат алғанбыс. Хакасия, вот, чоны, вот. Да мин уже хайдағ-да ӱрен халғам уже, как, ӱрен халғам. Хайдағ-да. Те, чын айтса, мында эмеш, Хакасияда эмеш, хайдағ-да. Пісте Алтайда бойының несін ундуғлабааны, несін. Хайдағ-да. Алдынаң килген бойының культуразын ундубаан. А мында эмеш уже, как хайдағ-да, чабыс. Эмеш чабыс. Бойының несін, культуразын эмеш. Кӧп, кӧп сабазы, может, тілін пілбес, ну, вот, тілін пілбес. Те пісте андағ. Кӧп сабазы, ну, кӧп сабазы, вот, тілін пілбес, ну, пасха постарының тілін пілбинчелер, ну, тадарлар же. Аха. А ниме, ну, пістің андағ алтайлар, ну, асханах андағ кізілер. Хандыра пар килгебіс. Но кӧңнібіске, но мағат, ну, кіргеннер, пу нимелер, ойыннар же. Хынығ ойыннар полтыр, ниме, вот пурунғы нимелерні хайди-да кӧдірчелер, вот, полған ла нименің, чонның культураларынаң таныс полчазың анда. Вот, анаң позың араласчазың анда. И хайди-да, ну, кӧрерге дее хынығ, истерге дее хынығ. Кенечімде пу Алтайда кибіс чарыр, пу чалаңда ағаа тайға илігінде. Батырларың юннады, марғаныңды пастадың, хой. Например, минің вот семьямда, семьям вот как музыкальный, вот адам, папам вот. Тоже хайлап турған, вот, ну, хайҷы. Вот, бойы анда паза, бойына чӧр-чӧптер пічіпчет. Вот. Инем паза хожаңдапча. Пістің семьябыс паза андағ музыкальный, хайдағ-да фольклор чаанаң, фольклор. Алындағы чуртастағылар піди кӧп сарнапчалар ба, че алындағы? Я, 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 вот. Сарынға салча. Вот піс чаң, вот пу сарын хожаңдадыс, вот ойын, ойын, вот, ол хайдағ-да алдынаң пеер килген ол сарын, ол хайдағ-да, вот, пістің харған инебістер, ол, оны хожаңдап туратхан. Мин пу киректі ӱнетін анда істезіге чӧргем, Стрельченко, ол жюриниң пастығы чізе, мин журналист чіли пастап килгем, сурапчам зе. Ноға, тіпчем, піс санапчабыс, тіпчебіс, пу Тува чиріндегі кізілер хай кирегінең, олар хайди-да артых кӧрінген чіли тіп кӧрчебіс, тіпче. Ну, мин позым идіпчем, минің кӧрізім чізе. Ана Стрельченко тіпче, мин пілбинчем, сірернің хайдағ анда оңдайлар. Арсандағ даа полар, тіпче, че сынап таа, тіпче, ол Туванаң килген, ол хайхасты хайлапча, тіпче, мында талазығ чоғыл, тіпче. И орыстап чоохтаза, техника исполнения тіпчелер зе. Махалығ, тіпче. Мағат истерге, че, тіпче, ол андағ даа полза, пу чӱректің позының, чонның кӧңнін читірген, читкіҷе читірген, сағынчабыс, Эмильдің толдырғаны, ноға, тіпче. Я, олдың техниказы ла, тіпче. А мында кӧңні. Вот, анаң, ну, мында кӧрістер аймах пасха ол чарғыҷыларның че. И пу, аны чоохтазарға киліскен, Чехословакиядаң килген анда пір идӧк чарғыҷы полған, ол фольклор киректерінең айғасча, ол постарының чирінде хайдағ-да фольклор киректерінің хайдағ-да президенті полча ол, хазыназында чізе. Аны мин сурапчам, хайди сірер хайчазар пу кирек. Ол тіпче, хайхастығ, уғаа хайхастығ истерге, тіпче, пу хайны чізе. Мин Россияда пастағызымны, че, ниме, морсынғам, тіпче ол. Кӧңні толған. И аның ещё ноо нимені таныхтирға кирек, андар парғанда чізе. Пу ӱс орын пирілген полған Россияға, Россияға нимес, ӱс орын пирілген полған «Народное пение» номинация теен марығларда чізе. И ол ӱс орынның пирілгеннің ікізі хайҷыларға пирілгеннер. А чир ӱстӱндегі анда аймах пасха хазналар араласхан, и пасха оңдайнаң сарнапчатхан кізілер. Кӧрімге алза, хыдаттар анда араласханнар, орыс чон араласханнар, Молдавиядаң килген чон араласхан, Грециядаң килген. И оларның аразында пу хай кирегінең ікі кізі пирібіскеннер. Вот анаң Стрельченконаң андар сурапчам, а пу кӧрімнерін чізе хайди сірер чарғылапчазар. Ол чоохтапча, піс ундубасха кирек полғабыс, тіпче, пасха чирдең хан кізілерін, тіпче, ну, анда ӱс орыннаң пасха ещё ӱс хоза диплом полған, прай алты кізі пол парча, а пу атха турысхан чізе, пу, ну, марығ адына турысхан кізілер. И анаң, тіпче, ӱс орыннаң, я, піди пол парған, а пасхаларына анда тӧртінҷі орынға пол парған орыс чонның сарынҷызы, пол парған пизінҷі орыннаң хыдат чонның сарынҷызы, анаң алтынҷызы гректің, мин ундубинчатсам. Я. Иди пол парған. А вот ӱс орынға хайҷыларға пиргеннер. Вот ол таныхтығ, ноға, мин санапчам, пу чир ӱстӱнде пу хай кирегіне хайығ салчалар. Андағ ох сағыстығ мин айлан килдім. Вот.